Bolehkah suami istri bermesraan di media sosial? Pertanyaannya nèka pertanyaan ngambângan. Bermesraan nèka nga' napa? Kalau bermesraan seperti sampai mokka' aurat, aling-guling, bân lain semacamma, nèka jelas dosa. Mokka' aurat nèka kan laèn. Laèn. Orèng è dâlem kètab nèka jelassaghi ngabâs lèbât kaca dâ' ka aurat orèng laèn, nèka sè ngabâs, manabi sè mokka' aurat, mon onèng, nga' nèka jelas onèng, mokka' aurat dâ' media sosial nèka haram. Èkoca' dosa jariyah, ca'na sabâgiyân ustad. Makè la matè ghi' pagghun èjhelling bi' orèng. Orèng sè ajhelling na'-kana' ngodâ ghi' buru propang sang-posangan. Kalau bermesraan seperti mencium atau hal yang mengarah pada istimta, neng-sennengnga lakè binè, maka ini jelas termasuk adamul haya, ta' todus. Sè anonju'aghi iyâ mana orèng ka'dinto lemah bân bisa menjadi penghilang dâ' ka sèfat muru'ah. Sè èsebbhuttaghi dâlem kètab, orèng mon èlang muru'ana, maka oca'an ka'dinto ta' bisa èghâbây hojjah, ta' bisa èghâbây dalil. Dhâbuna Rasulullah, "Al-imanu bid'un wa sab'una syu'bah." Iman ka'dinto cem-macem, palèng sakonè'an, "Wal haya'u syu'batun minal iman." Andi' rassa todus termasuk bâgiyân iman. Dhâddhi orèng nèka la ta' èlang rassa todus. Èdhâbuwaghi sareng ulama, ulama fikih otabâ ulama hadis, "Ala annahu yushtaratu fi man yuhtajju bi riwayatihi an yakuna saliman min asbabil fisqi wa khawarimil muru'ah." Sè bisa maèlang muru'ah. Napa sè èlang muru'ah? È dâlem kètab, èjelassaghi akadhi dâlem kètab Mughnil Muhtaj, "Al-auratu fa kasyfuha haramun." Mon aurat, ningkap aurat nèka haram jelas. "Wa qublatu zaujatin wa amatin bi hadratin nas." Nyèyom binè otabâ budhâk sè halal, tapè neng è bânnya'an orèng. Otabâ wad'u yadihi ala maudi'il istimta' minha min sadrin wa nahwihi. Nyabâ' tanangnga è tempat-tempat sè kaangghuy neng-sennengngan, èsabâ' neng è dâdâna bân lain semacam. Nèka termasuk parkara sè maèlang dâ' ka muru'ah. Maèlang ka muru'ah, yakni maèlang orèng nèka ta' todusân. Orèng nèka sakonè' imanna, bân lain semacam. Kalau bermesraan seperti cium kepala dan lain-lain, nyèyom cèthak, bân lain semacam, bermesraan akadhi ka'dinto, neng è adâ'na orèng, nèka ta' ponapa è dâlem kètab èkoca'aghi. "Wa amma taqbilur ra'si fala yahillu, fala yukhillu bil muru'ah." Ta' arosak dâ' muru'ah, nyèyom. Coman masalana, anapa nyèyom cèthak mè' sabâ' dâ' ka Facebook, mè' sabâ' dâ' ka anu, bân lain semacam. Mon è adâ'na orèng, kan lo' cekka', mon è Facebook kan paddhâng bân lain semacam, manapa tojjhuna ghâllu? Bhender èkoca' ollè, kèna polong bân lain semacam. Lah, nèka sè dhâddhi permasalahan. Dhâddhi, nabu congngo' dâ' ka ghulina atèna. Ma' la èjhellinga mesra, mesra rè, ta' osa kabâlâ ka orèng. Oke. Mesra nèka cokop wâ'-duwâ'ân, bân lain semacam. Dhâddhi, napa ongghu sè nyebâbbhâghi orèng ka'dinto ngabâ' bân ghâmbhâr bân lain semacamma, colo'na èpabilu, èpamerocong, èpano, bân lain semacam. Dâ' ka Facebook. Maka, saya sering mengatakan ka'dinto, sè onèng ka'dinto, "Balil insanu ala nafsihi basirah." Ola tidak kenapa-napa ajhâk. Ma' la èkomin, mon tadâ' rèng èkomin ta' anu. Nèka napso, mon tadâ' rèng èkomin, papeggel demmo rèng tadâ' rèng. Ghâbây status. Iyâ la padâ, sè kabbhina manossa nèka padâ. Dhâddhi, mon ègressa, oh, napso, napso, berarti napso. Dhâddhi sampèyan nolès nèka kèng terro èalemma orèng. Mon bâdâ anu lain semacam, pokokna, iyâ sampè' ngakana bakso, guys, sapa sè mènta, tè bagus. Tapè kan bisa ègressa, iyâ kèng iseng bân lain semacam. Parkara halal aslina. Tapè congngo'aghi dâ' ka ghulina napsona. Anapa? Karena sampèyan noro'aghi ghulina napso, itu termasuk ta' bagus. Èngghi, dâ' remma, po, bermesraannya seperti apa nèka parlo èparèncè, karna hokomma ka'dinto bâdâ sè haram, bâdâ sè maèlang dâ' ka muru'ah, bâdâ èngghi sapatotta nèka ta' èanu bân lain semacamma. Èngghi. Karna ta' sakabbhiyânna orèng sè ajhelling nèka orèng sè ros-loros, tako' bâdâ sè bilu'. Sè ruwet mon bilu' ka'dinto. Sajjhâna la bhendher nèka ghi' ka sajjhâ bhâghus. Tako' termasuk sè èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man da'a ila dhalalatin kana alaihi minal itsmi." Orèng-orèng artis Abu Turatin bân lain samacemma, mon na'-kana' ghi' parappa'an nyengngar-jengnga ka'dinto, ajhelling la posang. Ah, dhâddhi kamaksiatan. La tako' sampèyan termasuk foto ghi' èkamaèn bi' orèng, èkala' fotona, èghâbây anu, lain samacemma, èedit, èla-pola. Dhâddhi ta' patot. Ngastètè kèya. Èngghi can kaulâ pola al-abath, èngghi en-maenan tadâ' faèdana. "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه." Anèngghâl parkara sè ta' penting. Ta' ngoca'aghi dhusa bân laèn samacem bânnè. La ya'ni.